Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha. Solar project alam thiapu thak ke dam tang arni JCCP ham phanga song atum pen ke kham khe asai pherang ke amaya long pen pangdak ponlu sitami ka henu si long rong pusi pini pherang ke amai pha pon thu si lamthe chepak lang pon thu jakhong poni phai kre troxy arni dipu press club along khorsing teron a hin pen pherang ke amai ke pha pon bangso pherang ke amai ke pha pon nang kok alam theki niliphan solar project along ke kham khe dun ke dokok ajok niliphan puthot ake hinu si kapre ke thekke re atum ke niliphan ake hinu si nanglong rong si penang an social media along lamthe ingdang ponlu laso along niliphan ake hinu nanglong dun dera ke thekke re jai kathar lapen holiram terang atum si chinilo atheni ni ke thek pik abang kali pusi khorsing teron ahin pen ningje pon lasila bangso solar project along ke thekke re kachini pik atum bondok jipi ri pusi pherang ke amai ke phapon along ningje pon lasi tang te khorsing teron ahin pen pherang ke amai along kaningje pon alam thile ilitum arjuponik sina CCPA pen non la bangso chikru clay 3 share ni nilitum CM pan memorandum pak ala 1000 megawatt la solar project plan na tha nilitum lam alam ke chepekla so memorandum pak la so pen api arni CFP ladak nilitum CCPA pen press meet dolo memorandum tu tha si thanglo la pen so solar project lo bangke nona tengke nilitum ke chekojin cheke walang de chepekla no la bangso phi social media long nelige theglong neli phanna pa chini bangke BJP IT cell atum kusiku lapen laso awapang ka share ke Kopinama tribal confederation laso share group do laso group long share lapen hala da ki pu ke filma lake solar project mu thak lam thi ka tipekla na join la hai ka do ve lam kan ye kusiku la si la bangke BJP IT cell IT cell kali ni kalau ane hala bang ni puan puam delo tedak ekit ini alam bang ke ni karbiang longan ada panjang semet kitang kapeklar dah kenang sot musiman kado sot teng si pini la bang sot press bang ke ni siang lo lapen ke jaga a chairman a capacity and si ang lo hala dah bang e tournament kisung do menurut ke jai gathar lo nutke holiram terang lo ke hai lo lapen ke ni nil tum bang e konsil tournament kisung do alam sela so geto ida jai ka thara ke hai lapen ke holiram terang ke hai tum bang kopi goson mat ane hal ke bang alam lo si neli bang ke neli kamatha teng neli ethe thenia lam dak te thanan ko do lo si lo so lam mang ni ni tani la se hala so WhatsApp post along neli fan pulo intellectual section pusi kacekrong lasi ladak ke nili ke thani bang ke lain lo piniar mian sitame nili command tu ne sitame nili methang apan intellectual uke chipu pepin lang apan ke cekrong ke nili intellectual uka chipu ji apan sitala bangso kopilama apuna chang turun ako alang litung lapan si analysis ke check lo bulong te kopilama alang litung si dasame peke intellectual Mute ning hidup memia bangke ko pilama alang litum ke thek alang litum kiri alang litum kacini hala bangso aja kong bang latum bondok jumida lapen hala pensi alang litum apop chimi don de non kacong dam do hala da bang hello ning ke wai dun dasi nili ke intellectual ta kali intellectual ta buddha pinyanian ke tipupe katipu nang ya kamalam matawe katipu unji aja kong sita nili abe lalu Uthorang dengan bangke lalu, India panke world largest democracy pusi, largest democracy puke Turkiya dangke democracy ke tenai ke India itu pusi. Lasi democratic country arlo ke democratic adet arlo ke abang Putin Amerika abang Putin sitame democratic right. India Constitution Article 19 laso clause 1 sub clause A long sitame mekara bang Putin apang sitame la freedom of speech and expression laso aja kong kido lasi hala dakte nili sitame nili ningkama nili budet kali abang Putin sitame dak citizen doana bang ke kopiluma amethang ning alu kopi alam sigitu mahala ka cepek lang unaja kong do lapen ke lam kaningje unaja kong do bang apan tangton kali kang ki kali
pulo tangte ko pilong ala bangke kaningje una Japong tu lapen ke demokrasi jong si intang kring nang pulo tangte mesen nang pulong te voice of dissent ke kenang so voice of dissent along tin mat ke la ruling elite atumlong ruling class atumlong che dom dun ki ke abilu la ke demokrasi gali la sila demokrasi democratic country ke abang putin setamnya metang ningar lo alang kajet tanglong na so Japong gitu pen hala so Japong abang jong si long le abi pulong te la ke chok chilu la si neli pula so kan angkang pe fetu bochoti pulong te Abraham Lincoln upilo ku democracy is the government of the people by the people and for the people democracy ke rat a government rat pen ke seng a government la pen rat apang a government la si dap ke rat alam te ke arju nahi la si rat atum yang se ame thang alam te je pe klang one pulo te la ke so democracy kan la si non BJP atum alang litum la non ruling elite atum alang litum rido troll army do hala so troll army apan non lopung labang so solar project aputa lam kaningya tumapan angho ki dipja pan trolling ya pan siala so troll army bang lang tum lopung lasi labang ke neli pan le nang kai tek kali laso nang kai tek bang le democracy pan si kai tek lasi democracy is in danger democracy is under attack labang so phi neli pan putulo HTL long tado jakas long tado JCCPL long tado sita piniarnian sita me thangat kichun ke Pandeing hi si yama saidu puche krongsi inut arluso apan kacholang remji pu alamki keklang Diphu bierla along kedam dang thelang arni inut arluso apan kacholang remji apan kabor ipu alamki kedupon Kacholang remji pu alamki pini jakhong poni phai kre trok siarni diphu press club asai hem along ke phowek anim sopi hatum ben pherang ke amai ingnipon inut kheroni asor pande inghi pu abang phu thelang arni jerpo jerpi ason ben pen diphu birla along dam pen phe kaprek alam jingki che than ponlu lapen alang li kachi pu ateng pulotang te nilitum ke cm asaidu pusi chekronglu bangso arni arve sitami jangpi lapuson apor ahut jingki che than bom si inut soar lo aphana bangki kacholang rem je aphansi bor ipon ronglu pusi pherang ke amaya long ke phowek atum pen ningje pon lasi pinpur ponmi diphu malom non malom lapuson arlo so pinso alam ki ke dover ki okewai kache jor abe ha tum sitami dopik ta hai pusi cherok tok arata tum pen sitami je thansai athenon malom diphu along lapuson alam ki ke do pardungron ason si nang dobom tanglu non ke pholam ki sitami ke ther ke happen loksi non abang ki police lam hoi pidet pusipu lasi alangli lapuson ke choklem pon ke chok je hectic asai lu pusi pherang ke amai long pen jongpon news desk report Karbyang Long News media han akhir han siap biru kita nili cuma tek dalam kita cuma mulai buat sekarang nili pini alang ke nili lang clarity ke lah lo alang le pandeng ini alang nili pan alang di tumbang lo nili bang lo lah nili neng biasa alang tumbang lo angke nili pan abang ke alang tumbang pinang su kesini ciprong Kemana kita hawkon dengan subon tu masih ni kita cabda lo buha cabda lo mat angke alang tumbang pensi kan heng memilih yang coklat lo angke nono tiga ni pandi dia tu lo nali tu mah hawk lo pinang subinang lo kali ni pinang subinang kali ni nang ni kali lo ni panak tu lo masih ni bangka cibong tu lo ni hampir macam cibong tu lo tempat cibong tu lo lang tempat tu lo non ka berpan pien ke ni hanak ko kunang cikol tu lo korpi nang nasi do lo kan kunang cikol lo aman ditahem si do malon tena nanti poho mo nang tahem ki bang bang amasi pilo nang tum thera re mani hem asana kam heng na choklet dakke kam heng na choklet ma thai ka di ni hem ki lo ke anak do nang chitong tha korpi ni dia nang chu hang na kan tha amasi ni ta lu su harus pipi kita teradu amasi ni ta dijilpi tuhan cihang ho banget ho ni tundang dam si biralalang ni tum cetang lo alang ka anak ke helo pensi kami anak bang ni la pan ka chini ore thang ka ni la han chini le
lại nên sẽ làm tại chính mình mát vàng nó kéo nó sẽ không đó anh kia đặt ở trên phong tuyệt rồi đấy hàng hem là sao năng quen lịch tên này có được nàng tam hình con tu hàng cho quen lịch tên này còn pi đặt cái mình chơi rồi ngồi ngồi bang thèn năng lọc có tên năng đẹp chạy gì alang năng tu đó có ni rum lên đam ha masih ni tum ta dun din ke ni o e ni be bang ni năng dun di amalang năng hang ko na năng hang ko na lo ni tum je pi bang ko dun dun long ke holo dakta tu chitor ko bang lo ama ni phasi na cholang ke ji pura ni ngama tha ni ji bhong dun mai phang hang hai ke lo kun ni je pi phasi alang ba rep det bon thor ma rep det lo an ke itu mata nang sipit lo itu tara tu nang sipit lo masih ni tunta soro pi pena ko ijak ko ho bede lo ako rep det pena pita ni tum han pilo nang ther tu ni sia masai du nang tum pilo na chu wi thek ko sini tum han aku ama hok lo ni tum ke nang chu wi thek thesa ni tum ni ki du te ko nang chu wi thek ko ama lang bang tu lo nang tum yang si kes pi det ku lo te nang tum han ke nang pa chi lo ji ko nang itu nang pa chi lo di ko lan tum ta ni prana lang do chi phere du lo ama si do jai lo so kram pe na tum dra ko phan che kan thesi pu do lo pini ani ke alang kes pi ri ku lo ame thang ga che phere ma si alang kes pi dam te because alang pini ani alang so ni tum phan ni tum hai no no do no wan pi la san no wan pi ro alang sini tum si kes ki pini aron do pi la lang no kes pi ro ken te la alang abang Apong karbi anglong Autonomous Council Kachari atum lumbajong arat atum aphan lamthi kachobai ajok lumbajong youth team LYT atum ningduk chepaklangpon Pinpur pon me karbi anglong Autonomous Council Kachari ningkan Troxi kebra ke thom par etlo kachari aja kongkelong bonta pini arni anta hidim teron tu disama lakhahini adak towar kilometer sirkep do nonpuar ni anta lasonsi jehelat nang bomlang laso atowar kache lengki rong thongkep sose adadatum ningkan pharo soseta labangso akisungpen jok un elang medical ke dam school ke dun pen chenglok labangso atowar si cheleng ponlu MP Horen Singh be MLA Bidya Singh Engleng Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Alangli rat aphan election apran lamthi chichak tekanglo labang swatowar selam ponji aphan bonta MP Horen Singh be MLA Bidya Singh Engleng Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang bangke thomta election ke hai etlo bonta towar abang nang selam pipon popuki maduta lamthi ningje hai helang rat aphan lapuson election apor ahud lamthi kachu baiwer ajok nilitum LYT ahin pen ningduk pik anpusi meipu ahin pen lamthi chepaklangpon lason si Karbi Anglong de Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de ahut ke kror atangka padam un pipot nilitum arong atowar kepa me ponji aphan sika isita waringtung tedet maputa Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atum aphan LYT meipu ahin pen lamthi karju pedupon sorong itu mahawana kumri nangi kumhana transi kachoro ajir pontano asini itu kisung hekti ka bangalalo asini itu masuk hawar arada tumang akari patela ini itu lumbajong yutime hinpen si ninduk bangalalo laso ningkan aphan laso harong hawar ke lage dak manja hidin teron pen had sama nomor 2 la bangso tuara jak dingke 9 km sta laso piningan ke konsil nangachari sta ningkan choksikep kitom ne anta parti elo setelah soto war mangi pini ani la pulang segala la silang ini tum ninduk pi tapi ini tum lumajong youtube hin nang me ninduk cepak lang la bang soto war kimi mi da jo people na puru tante la puan na jak dingpen pini ani sitame ini sana towa betul pini dulong ilang ke citrak ni ta meme cihin so ta meme asi la sobanga ini tum non kecari bom BJP government atum cipindak itai mene num itu mah government mang ke development government sedang num cipulo sisteme la so ha baru nang boten nang itu nome la so hawar ajoini pen nang tum cipindak nung dari la nang tum cipindak nung dari pen cipindak ino dari la akhirnya itu nang tum therong dagal ke development hormon dari tum cipulo do lasu ni itu mang ke development aja to nang ne kinang jila tuarang dak tualan na to itu ada tandang nelo lalo itu akimang mata itu mingga hanga bangke